Hnangv nyei, mbuo ih hnoi mienh zoqc haic, mengh duqv camv nyei mv baac nduov yie gorngv siepv nyei lorqc. Mbuo doqc naaiv daaih muangx liuz zungv gaux haic aqv. Mbuo ndaangc mbuo mingh gorngv taux Ging-Sou nor, mbuo gorngv taux wuov, baac jangx naaic njiec gorngv wuov, ninh mbuo dongh hnyouv gorn gorngv taux norm video wuov, talking video nor, janx waac, mbuo mienh waac nor, maaih norm วิทยุ nor, วิทยุ Janx-Laauv waac, Janx-Taiv waac, siou waac hlaang, yaac mv zeiz hlaang aqv. Mbuo gorngv wuov jienv nyei dorngx mbuox mbuo gorngv, mbuo longc nor, ih zanc laengz waac daaih mbuox dongh hnyouv gorn tengx mbuo order nor gauh zanc. Yietc norm 15 luoqc ndorn hnangv. Se gorngv mbuo ganh yietc zanc mingh order Janx nor, yietc norm taux 40, taux 80 ndorn nyei dorngx. Aengx maaih i nyungc. Se gorngv haaix dauh longc naaic talking video nor, daaih haih hoqc Ging-Sou. Daaih mbuo ganh mingh taux haaix koi muangx, oix longc, oix mingh zatv jiex mingh deix fai oix hluotv da'nqaang deix yaac haih duqv nyei nyuoqc. Mbuo oix muangx haaix pin, muangx haaix yiemc nor, mbuo haih zatv wuov duqv nyei. Se gorngv haaix dauh longc nor, bun yie hiuv yaac duqv nyei liuz, yie yaac haih mbuox mbuo gorn, gorngv yie mbuo qiemx, yie mbuo norm laangz qiemx zuqc mbu'ziex, qiemx zuqc mbu'ziex norm. Haaix nyungc longc jienv nor se tengx meih nor se longc jienv gorngv mbuo ganh order nor jaaix nyei. Ninh mbuo dongh hnyouv gorn tengx mbuo order nor gauh zanc. Ninh mbuo order muangx daaih Janx zorqv mbuo nyei, ih zanc mbuo nyei Ging-Sou naaic, yiem gorn nor doqc taux dueiv doqc dorng mi'aqv nor, meih siouc mbuo yietc zungv camv nyei cingx doqc dorng mi'aqv nor, ninh mbuo heuc Janx tengx mbuo atv bieqc naaic mi'aqv. Dorh daaih mbuo muangx haiz duqv nyei nyuoqc. Muangx gaax oc, haaix dauh oix longc nor ninh gorngv 12 hlaax mv dungx ndaamv jiex mingh nor, ninh mbuo haaix dauh longc nor oix zuqc dingc aqv. Yie ganh yaac naaic jienv hnoi taux wuov, yie mbuo caangh laangh wuov nor, yie mbuo yaac caangh laangh gaax, maaih norm baav daaih liouh jienv jiu-baang fai hnangv nor. Mbuo ganh maaih, mbuo ganh yaac wuov, yie haiz wuov faam jouh mbuo oc, i hmuangv mingh wuov haav Janx-Laauv ninh ong oix sienx Tin-Hungh. Faam gorngv ninh zungv haiz aax mv haih mv baac ninh dorh ninh ong sienx mi'aqv. Yie haiz korv-fiqv haic wuov, haih duqv deix daaih liouh jienv mbuo bun wuov haaix dauh siang-sienx wuov. Faam yie naaiv fov mv buatc. Faam mbuo, wuov gorngv taux ninh ong naaic maaih domh dorngh mienv nyei, liuz oix sienx gorngv Tin-Hungh nor, mangc mv duqv haaix dauh daaih tengx ninh mbuo sienx nor, ninh mbuo, wuov, ninh oix buov ninh domh dorngh mienv. Nor domh dorngh mienv maaih jaax-zinh nyei nyuoqc, i buo waanc Janx-Taiv nyaanh nyei nor, ninh guangc haiz mv haih guangc nor, faam mbuo taux muangx daaih, ninh a'hneiv buov ninh domh dorngh mienv, yaac a'hneiv sienx. Sienx daaih nor yie, ninh gorngv, ninh nzuonx daaih wuov muonz gorngv taux nor yie haiz baqv zuqc nyei hnyouv gorngv, nduov, mv maaih haaix dauh mbuox ninh mbuo nor, ninh haih muangx deix Ging-Sou nor, gauh tengx duqv deix ninh nyei aqv. Ninh mv haih muangx nor mbuo haaix dauh yaac mv haih duqv kungx mingh njaaux ni, mingh mv taux wuov mingh njaaux ni, bun mbuo duqv muangx deix nyei aqv. Hnangv nor oc, naaiv se gorngv naaiv dien nyei, mbuo zungv hiuv nduov, yaac maaih gorngv taux norm video maaih mienh maaih jiu-baang yaac zeiz, maaih mienh yaac nduov fongc horc nyaanh bieqc mingh heuc maaiz norm video daaih tengx bun mbuo mv gaengh haih jiex kuv fienx mienh fai mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih mienh yaac zoux nyei nor, mbuo yaac, mbuo naaiv yaac dingc deix daaih mbuo yaac haiz oix zoux nyei. Nor, bun mienh hiuv kuv fienx naaic gengh longc jienv haic, mbuo mingh mv taux mv baac mbuo nyei video mingh duqv taux tengx ninh mbuo. Weic zuqc hnamv jienv oc, yie jangx naaiv njiec gorngv mi'aqv lorqc, ninh gorngv dongh ninh, yie gorngv dongh ninh mv gorngv wuov deix, tengx mbuo hnamv jienv ndaangc ndau, taux mbuo zoux nor mbuo yietc zungv mbuo haih zoux daaih bun mienh hiuv mbuo nyei Tin-Hungh. Zoux naaiv liuz wuov, taux wuov Gorngv taux jiex zipv wuov yaac fih hnangv nyei. Jangx naaiv njiec gorngv mi'aqv nor, mbuo yietc zungv jangx jienv. Yie naaiv njiec gorngv mbuo mbenc hnaangx nyei muonz, mbenc hnaangx nyei hnoi, zouv nyanc nyei hnoi hnangv. Liuz mv baac yie gorngv se mbuox mbuo, invite mbuo nyei muoz-doic mv sienx wuov nyei aqv. Bieqc hnyouv heuc ninh mbuo daaih caux jienv mbuo nyanc hnaangx ziouc leiz mv duqv. Haaix jaax hnoi gorngv yie naaiv zeiz juov fai 4 โมง 5 โมง, heuc ninh mbuo daaih nyei aqv. Heuc ninh mbuo daaih m'deix mong ndaangc mbuo zoux mbuo nyei haaix nyungc, mbuo zoux ndaangc mi'aqv. Taux naaic ninh mbuo daaih naaic gengh nyanc hnaangx hnangv. Mv duqv la'kuqv. Oc, zanc laaic jangx naaic njiec gorngv nor, njiec gorngv wuov ที่ 23 muonz, 23 muonz naaiv, ndo wuov, mbuo gorngv 4 โมง fai zuqc mingh, 2 โมง mingh Fuqv-Hei wuov biauv nor. Maaih deix mingh taux wuov bun sieqv dorn zaang hnaangx lorz haaix, m'jangc dorn zoux lai lorz haaix. Diex hnoi leiz-baaix luoqc lorqc. Friday wuov muonz naaiv mbuo mingh zoux, nyanc wuov hnoi se da'nyeic hnoi, leiz-baaix luoqc hnoi. Zungv hiuv oc, zipv hiuv. Mbuo ganh nyei gong, mbuo nyei cau-fiem se wuov, hnangv yie nor gox daaih mbuo mingh zoux se, mbuo mv mingh mv baac mbuo mingh orn hnyouv mingh nziaauc fai haih zoux duqv yaac zoux, zoux mv duqv yaac ninh mbuo maaih lunx wuov deix zoux. Mbuo se mingh nziaauc caux wuov hnoi nyanc wuov mbuo daaih nyanc. Mv dungx hnamv haaix jiex, mv bun haaix dauh hnamv haaix jiex nor, mv dungx hnamv mbuo lomh nzoih seix Yesu mienh. Mbuo zoux houc mbuo nyei Christmas hnoi naaic se houc mbuo nyei Tin-Hungh, houc mbuo nyei Ziouv. Yietc zungv daaih, wuov zoux duqv daaih, zoux mv duqv yaac daaih, daaih nyanc daaih houc mbuo nyei Christmas hnoi. Naaiv se tengx mbuo yietc zungv oc. Mv duqv bou waac jienv nyei se wuov linh maaih norm leiz-baaix wuov maaih lauh nyei camv hnoi deix nyei liuz, taux fatv deix mbuo aengx gorngv gauh jienv deix. Hnoi mbuo nyei hiuv, zipv hiuv jauv se dongh deix mbuo zuqc zipv hiuv. Ih hnoi nor hnangv bueiv mbuo haaix dauh saauv mienh nor, ih hnoi nor wuov fuqv-buv mbuo saauv mienh nor, ih hnoi mv maaih mienh saauv loh, wuov mingh 10 lengh doix, 10 doix fai mingh 20 mienh, mv bung zungv maiv mienh zueiz oc. Yietc zungv mingh nziaauc nzengc mi'aqv. Ok, liuz nor mbuo daaih hoqc mbuo nyei Ging-Sou oc. Se hneiv zipv mienh muoz daaih Iu-Mienh nyei Baptist nyei jiu-baang. Naaiv se wuov FBC naaic se mbuo gorngv taux Iu-Mienh first, F wuov norm se first, dongh B wuov norm se Baptist oc, Church se dongh C wuov norm, Iu-Mienh, FBC se Iu-Mienh, wuov First Baptist Church oc. A'hneiv zipv mbuo daaih. Ih hnoi nyei hoc dauh se mbuo hoqc taux hmuangx nyei lungh ndiev. Hmuangx nyei lungh ndiev, mienh maiv oix njang. Yie oix gorngv mengh gorngv taux ih zanc lungh ndiev se hmuangx. Hmuangx haaix nyungc, hmuangx haaix nyungc aac? Hmuangx nyei leiz se mienh maiv oix Yesu ziux zuqc ninh mbuo, mv oix Ging-Sou gorngv zuqc ninh mbuo, nduov ei ninh mbuo hnyouv hanc zoux. Mv baac mbuo Yesu mienh nor, dongh wuov diuc jauv, pou-tong mienh nor, buatc maiv lamh longc. Pou-tong mbuo mv sienx Yesu ziangh hoc, mbuo buatc mv lamh longc. Mbuo sienx Yesu daaih nor, mbuo yiem hmuangx lungh ndiev, mbuo yaac haih ziux njang duqv. Yesu mienh oix zuqc ziux njang nyei aqv. Se gorngv taux naaiv, aengx mbuo gorngv taux baamh mienh, nduov mv a'hneiv njang. Nduov Yo^han Sou da'3 zaang 19 yiemc, lomh nzoih doqc oc, lomh nzoih mangc. Se gorngv yie doqc, yie zanc naaiv waaic mingh, yie mv haih doqc siepv. Yie doqc donx nyei. Mbuo mangc wuov Yo^han Sou da'3 zaang 19 yiemc ninh gorngv, Siemv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv: Njang daaih bieqc baamh gen. Mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Mbuo buatc naaiv nor mbuo zungv bieqc hnyouv haic aqv, gaux haic aqv. Njang se zoux longx nyei jauv. Njang se zoux kuv sic nyei jauv, tengx. Ih zanc hmuangx baamh gen se hmuangx, haaix dauh yaac oix longc hmuangx hnangv. Nzauh heix zien leiz gorngv zuqc ninh mbuo. Nzauh heix zoux kuv sic nyei mienh aengv zuqc ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih oix longc ei ninh mbuo nyei hnyouv cingx daaih heuc hmuangx. Oc, mbuo Yesu mienh mbuo oix longc njang. I laanh mienh maaih dauh oix longc hmuangx, maaih dauh oix longc njang. Mv gorngv haaix dauh go, mbuo ganh i hmuangv mv baac maaih dauh gorngv ei Ging-Sou nor hnangv nor nor, maaih dauh gorngv mbuo mv haih ei mv duqv naaic. Mbuo i hmuangv mv baac zungv haih hnangv nor nyei. Mv gorngv deic-bung mienh aqv, mv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv taux mbuo ganh i hmuangv mv baac maaih dauh oix hnangv naaiv, maaih dauh oix hnangv wuov. Se gorngv mbuo gorngv haaix dauh go, yie mbuo i hmuangv taux jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie mbuo mingh mbatc mbiauz. Mangc jienv nduqc dauh mbiauz naaic, yie ganh nor yie nor, caa yietc dauh mbiauz nor, m'sieqv dorn longc i kuv la'zienh, yie longc yietc kuv hnangv. Naaiv nyei yie siou mi'aqv. Ninh nyei ninh bungx jienv caa yietc dauh mbiauz maaih i kuv diux oc. Yie zungv haiz mv kuh yiem aqv. Se gorngv aav dangh aengx bungx buo kuv nor, aav dangh ninh mv ngaatc ngaatc buo dauh nor, jiex ndaangc mv zeiz caa nduqc dauh mbiauz bungx buo kuv diux. Gorngv taux njang caux hmuangx naaic mbuo oix haaix nyungc? I hmuangv naaic maaih dauh oix hnangv naaiv, maaih dauh oix hnangv wuov. Aeqv, ninh gorngv buo kuv yaac aav dangh ngaatc kuv mbuo daaih nzuonx aqv. Zeiz nyei, yie mbuo caa yietc dauh mv baac ngaatc yietc kuv yie mbuo yaac nzuonx aqv. Mv baac bungx buo kuv diux. Yie zungv yie nor bungx buo kuv yie haiz mv hnyouv mv henh, haiz mv kuh yiem. Mv baac ninh gorngv ngaatc dauh mbuo daaih nzuonx, ov, nyuoz se daaih ngaatc dauh mbuo daaih nzuonx. Yie nzauh heix ninh aav dangh duqv buo dauh, jaa jienv haiz buo dauh nyungc, yietc dauh mienh longc i dauh hnangv nyungc, duqv i dauh mienh longc juqv dauh. Hnamv daaih benx mingh mv duqv, mbuo ziqc zuiz, Tin-Hungh aeqv, ziqc zuiz hungh jaa. Mbuo zungv mv haih zoux naaic. Gorngv taux njang caux hmuangx naaic, haaix nyungc longx, haaix nyungc zien leiz wuov nyungc aeqv, mbuo zoux njang. Aeqv, baamh mienh ninh mbuo kungx oix longc hmuangx hnangv. Nzauh heix njang ziux zuqc ninh mbuo. Nzauh heix Tin-Hungh nyei leiz, Yesu se zoux njang orqc. Nzauh heix Yesu nyei leiz ziux zuqc ninh mbuo. Ninh mbuo naaic haaix dauh? Mbuo gorngv taux baamh mienh, mbuo gorngv taux dongh mv bungx hnyouv, dongh mv sienx hnyouv Tin-Hungh wuov deix. Mbuo ei mbuo, ei mbuo nor mbuo gauh mingh duqv zeiz hnangv, mbuo gauh hec mingh. Aeqv, ei Tin-Hungh nyei leiz diuc diuc nor mbuo mingh mv duqv lorqc. Maaih deix cingx hnangv nor longc oc. Ei deix Tin-Hungh, ei deix mbuo, mbuo haih gauh mingh duqv zeiz hnangv. Aeqv, yie loc gorngv, ih zanc mbuo sienx daaih lauh mbuo hiuv aqv, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zinh ndaangc mbuo sienx daaih mbuo gorngv bangc Tin-Hungh hnangv. Bangc Tin-Hungh tengx mbuo zorc baengc, zoux naaiv zoux wuov, hnyouv nzauh orn hnyouv zeiz nyei. Mv baac ih zanc nor mbuo aengx jiex ndaangc naaic mi'aqv. Mbuo oix zoux njang, oix bun lungh ndiev mienh. Weic haaix nyungc yie oix gorngv naaiv? Weic mbuo taux, lamh taux Christmas aqv, mbuo zuqc ziux njang. Lungh ndiev mienh mv oix mv baac mbuo ziux njang. Mbuo gorngv taux Yesu nyei jauv bun mienh muangx, gorngv taux ziangh horngh nyei jauv. Mbuo duqv gorngv jiex fai? Mbuo zoux ziangh horngh nyei jauv bun mienh muangx. Mbuo mv zuqc zunh hnyouv doz. Hnangv yie gorngv, jauv dauh fun wuov gorngv taux mbuo, mbuo mv zuqc zunh hnyouv doz lorqc, mbuo kungx gorngv mbuo nyei Tin-Hungh bun ninh muangx. Naaiv 11, 12 hlaax naaiv mbuo zuqc haih mbuox, haih mbuox mbuo nyei a'nziaauc doic fai mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, fai mbuox mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh ninh mv goiv hnyouv, mv oix longc njang wuov deix, mbuo zuqc gorngv mbuo nyei zingh ginx bun ninh muangx. Tin-Hungh duqv tengx yie hnangv haaix haaix nyei maengc haaix nor nor, mbuo zungv se mbuo nyei zingh ginx bun ninh muangx gaux aqv, mbuo mv zuqc zunh hnyouv doz. Yie hnamv daaih dauh dauh maaih nyei, mbuo nyei zingh ginx. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo maaih zingh ginx camv nyei. Naaiv da'yietv kang ninh daaih gorngv jienv mengh nyei oc, siemv zuiz nyei gorn. Mbuo mangc naaiv siemv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv. Njang daaih bieqc baamh gen, mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Mbuo hiuv duqv naaiv mengh mengh baeqc baeqc nyei, mbuo Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei cing gau tengx mbuo. Mbuo mangc taux Yopv Sou 24 zaang da'3 yiemc gorngv taux, 13 yiemc gorngv taux, aengx maaih mienh nqemh njang. Mbuo weic haaix nyungc mbuo aengx gorngv nzunc? Weic zuqc maaih mienh nqemh njang. Da'nyeic joux gorngv taux ninh mbuo maiv zuoqc njang nyei jauv. Mbuo mangc wuov janx-ciouv, mbuo gorngv janx-ciouv, mbuo mv gorngv haaix dauh aqv. Janx-ciouv, mienh ciouv naaic, ninh mbuo mv hnamv taux kuv sic, mv hnamv taux zoux kuv sic, nduqc hnamv taux haaix nyungc haih baamz, haaix nyungc haih baamz zuiz, haaix nyungc haih zoux duqv mienh mun nor, ninh mbuo zoux nyungc hnangv. Mbuo lomh bueix lomh ndiev naaic, yiem naaiv deic-bung naaic, zinh ndaangc mbuo buatc maaih jiepv lorz haaix, daaih hnomv mbuo nyei cie lorz haaix, orqc, gamh nziex nyei. Ih zanc naaiv mbuo mingh ndau, mbuo buonv njiec dorngx, buonv mbuo dorngx naaic, mbuo mv gamh nziex jiepv daaih hnomv mbuo nyei cie, weic zuqc ninh haih daaih zoux doqc mbuo nor, mbuo buonv ninh, mbuo maaih congx nyei, mbuo mv gamh nziex. Mbuo gamh nziex janx-waaic. Ninh mv gunv zien leiz, ninh mv oix njang wuov, ninh mv longc njang, ninh mv longc zien leiz, ninh mv longc haaix nyungc dorngc mv dorngc, ninh daanc dunx ninh oix zoux hnangv. Hnangv nor daaih gorngv taux mienh mv oix longc njang maah. Se gorngv ei Tin-Hungh, ei Ging-Sou naaiv se hnangv mbuo gorngv zuqc zoux longx nyei jauv naaic, mbuo gorngv mv zien aqv oc. Zuqc zoux hnyouv suonc, oix zuqc zoux longx nyei jauv, zoux orn mienh hnyouv, oix zuqc ziangh horngh, oix zuqc yiem haaix ndau gorngv haaix nyungc nyanc hopv mienh yaac mangc mbuo, yiem lamz mienh mangc mbuo, meih souv haaix meih gorngv haaix nyungc mienh mangc meih. Mbuo zoux ziangh horngh se mienh buatc, ov, naaic da'lov ziangh horngh aqv. Mienh gorngv doqc ninh yaac lorz jauv nzie, lorz jauv nzie, lorz jauv mv zeiz hemx mienh mv baac lorz jauv daaih gorngv daaih bun mienh lamh hnamv nyei. Yesu zanc-zanc, mienh Faa^li^si mienh zanc-zanc lorz nyungc gorngv ninh, ki ninh mv baac ninh lorz jauv, naaic mbuo ganh gorngv, yie mv duqv gorngv. Naaic meih ganh gorngv. Orqc, lorz jauv ki ninh mv baac ninh gorngv ganh nyungc. Ninh zoux longx nyei jauv hnangv Yesu zoux longx nyei jauv, gorngv longx nyei jauv, ziux njang mienh. Mienh mv bieqc bouc, mienh mv bieqc hnyouv gorngv mbuox mienh. Yesu mingh taux haaix, mienh zoux a'ngunc, zoux a'ngunc nyei biouv nyei ndeic nyei deic-bung nor, ninh gorngv a'ngunc biouv bun mienh muangx gouv. Mienh yungz yungh nyei deic-bung, yungz yungh nyei dorngx nor, ninh gorngv mienh yungz yungh nyei gouv bun mienh muangx. Hnangv nor, Ging-Sou daaih beiv a'ngunc biouv fai yungh fai haaix nyungc longx nyei jauv maah, mienh zoux ndeic. Mbuo Yesu mienh nor, mbuo horpc zuqc zoux longx, weic zuqc mienh maiv oix njang, mienh nqemh njang, mienh yaac mv zuoqc njang nyei jauv. Ninh mbuo yaac maiv gan njang nyei jauv yangh. Naaiv mbuo yietc zungv hiuv, 12 hlaax naaiv, mbuo Yesu mienh, mbuo yangh ziangx nyei jauv bun mienh buatc, mbuo yangh longx nyei jauv bun mienh buatc, ziux njang. Yesu mienh se ziux njang nyei mienh. Yesu mienh se njoux mienh nyei mienh, njoux maengc nyei mienh. Mbuo buatc njoux douz nyei janx oc, jiex daaih wuov yie ziux njoux douz nyei janx. Yesu mienh se njoux douz, douz buov mienh nyei laangz, buov mienh aqv. Mbuo hiuv duqv nyei, ih zanc mbuo gunv biauv, mbuo yiem wuov jiex lomh ndiev nyei biauv. Janx oix mbuo biauv-hlen oix mbietv jangv nyei, zoux laanh mv taux mbuo nyei biauv. Mbuo haaix zanc mbungh jienv douz laanh, douz laanh jai-zorng, laanh hnangv mbuo California naaiv loc, douz laanh naaiv laanh wuov oc. Douz laanh nor mbuo haih njoux duqv hingh. Mbuo Yesu mienh se njoux mienh nyei mienh. 11, 12 hlaax naaiv gauh benx gorngv kuv fienx nyei hlaax, gorngv Yesu bun mienh muangx, gorngv mbuo zingh ginx bun mienh muangx. Gaux aqv. Mbuo haih zunh doz yaac zunh, mv haih zunh doz. Mbuo gorngv taux, se gorngv meih gorngv, yie mv haih zunh doz, yie mv haih zoux Tin-Hungh gong nor, meih gorngv meih nyei zingh ginx bun mienh muangx. Gaux aqv. Mbuo ziux njang naaic hnangv nor. Meih mv zuqc daaih dangh, mbuo zunh doz haih zunh naaiv gorngv gouv gorngv ndaauv nyei, meih mv haih zunh naaiv gorngv meih zingh ginx. Meih mv sienx Yesu yaac hnangv nor, sienx daaih haaix nzunc hnangv nor, haaix nzunc hnangv nor, meih gorngv mbuo naaic mienh, mienh yaac bieqc hnyouv haic. Weic zuqc mienh mv oix njang, mienh nqemh njang meih, dorh njang meih aengv ninh mbuo. Dih hnoi mbuo daaih gorngv taux njang hnangv haaix nor, ih hnoi mbuo gorngv deix wuov hmuangx nyei jauv. Da'nyeic kang, da'faam kang, gorngv da'nyeic, gorngv taux njang ziux hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Mbuo mangc, haaix ndau mienh yietc zei gorngv ndau wuov pa'li pa'laaix fai waac-huv fai mv zien mv zingx leiz jauv nor, mbuo yietc dauh yiem wuov nor, mbuo hnangv nor feel, hnangv nor feeling, meih haiz haaix nor? Meih haaix dauh yaac gorngv waac-zaanc, hih hungx haav nyei jatv waac-zaanc, meih haiz kuh yiem nyei fai? Mbuo Yesu mienh, yie gorngv meih naaiv ba'laqc zaqc ndau laengv haic. Yie gorngv taux Yesu mienh, meih yiem wuov fai mbuo yiem wuov naaic, mbuo haiz mienh gorngv waac-zaanc, gorngv pa'li pa'laaix, gorngv ki mienh nyei waac. Maaih dauh nor, yie buangh jiex. Maaih dauh nor ninh gorngv, yie bieqc cie mv baac janx datv nyei naaic fai saeng nyei cie yie qiex jiez nor, yie zorqv yunh bun ninh mangc. Eix leiz yie buonv ninh aqv. Ninh hnangv gorngv yie hnamv zuqc mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz zoux naaic. M'dauh janx naaic yie oix mv nyaangc ninh aqv. Mv haih nor zoux nor, yie zorqv nyei yunh daaih bun ninh mangc aqv. Dangh yie mv nyaangc ninh aqv, haeqv ninh nyei. Eix leiz naaic haeqv ninh. Mbuo Yesu mienh mv zeiz zoux naaic nyei. Mbuo Yesu mienh ziux njang hnangv. Ninh zoux mv benx mbuo yaac zoux longx. Maaih dauh janx nor, yie taux zanc yaac daaih gorngv taux yie ganh nduov, yie mv haih gorngv sorry bun ninh, baac yie ganh mv kuh yiem. Yie mbuo mingh haaix ndau mv bei nzuonx aqv, 1000 hnoi maanc hnyangx, ninh mv daaih, ninh mv yiem nyei nqa'haav, nyei nqa'haav naaic nduov, yie mbuo nyei norm cie naaic yaac gorngv nzaaux gingx nor, ninh zuqc dien naaic mbuo nyei gingx hnangv, ninh nzunh faaux cie nqorngv mingh cuotv nqa'haav norm, porv ndie taux nqa'haav norm nyei aqv. Mv daaih janx jiux ndau daaih sung buoz-ndoqv bun yie, daaih nqemh yie nzunh ninh lorqc eix leiz aqv. Yie haiz, o, yie zoux dorngc ninh mi'aqv, mv baac mv haih tov zuiz ninh weic zuqc yiem Flo^li^daa. Yie 1000 hnoi maanc hnyangx yoc maiv nzunh nzaaux nyei gingx hnoi ninh daaih yie nyei nqa'haav maengx yie nzunh nzaaux gingx aqv. Wuom naaic ndiu jiex gu'nguaaic mingh cuotv nqa'haav mingh, yie ciex dorn oc, wuom ndiu duqv hlang haic. Ziangh naaic mv kuh yiem. Oix gorngv haaix nyungc mbuox ninh yaac mv haih mbuox weic zuqc yiem jienv domh jauv niouv cie siepv nyei ziangh hoc. Naaiv mbuo yie gorngv taux naaiv se mbuo zoux kuv sic, mbuo haiz caqv-bouc liuz mbuo gengh haiz oix zoux haaix nyungc bun ninh yaac mv haih zoux. Daaih zuqc naaic zuqc ninh buatc ninh nzuih baengx nyei nyapv nyei lorqc, eix leiz ninh zuox jienv yie, ninh yaac bungx buoz bun yie nyuoqv. Yie hnamv daaih yie za'gengh duqv zoux dorngc nyei. Haaix hnoi yaac maiv zatv wuom nzaaux gingx, ih hnoi ih hnoi doix jienv daaih janx daaih nqa'haav maengx nyei wuom naaic hlang haic. Ninh daaih buatc nyapv nyapv nauc nauc nyei daaih bungx mbu'ndoqv bun yie lorh. Ninh jiex ndaangc mi'aqv. Nduqc nduqc jiex ga'hlen jiex ndaangc mi'aqv. Yie haiz mbuo zoux kuv sic mienh aah, mbuo mv zeiz baac baac nyei, mbuo mv kuh yiem. Yie gorngv taux zoux njang nyei jauv, gorngv taux hmuangx nyei lungh ndiev, gorngv wuov hoc dauh, hmuangx nyei lungh ndiev, mienh maiv oix njang. Mbuo zoux longx, mbuo zoux longx mv baac lungh ndiev mienh maaih deix ninh mbuo mv oix, ninh mbuo haih hnangv nor nyei. Gorngv taux da'faam kang, aav lamh dorng, wuov deix yie doqc bun muangx. Gorngv dangh da'faam kang, Baulo ninh gorngv yiem 2 Ko^lin^to 4 zaang 6 yiemc, weic zuqc Tin-Hungh dongh bun njang yiem hmuangx ziux cuotv daaih wuov dauh. Tin-Hungh se dongh njang. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac dongh njang. Nor bieqc hnyouv mi'aqv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac dongh njang, yaac njang. Sienx Tin-Hungh mienh yaac njang, bun ninh nyei njang ziux jienv yie mbuo nyei hnyouv. Zanc-zanc mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei njang ziux jienv mbuo nyei hnyouv. Ninh nyei njang bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang laangc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zanc hiuv duqv Ging-Sou, hiuv duqv Tin-Hungh, naaiv se Tin-Hungh bun ninh nyei njang mbuo, mbuo hiuv duqv haaix nyungc dorngc, haaix nyungc zuqc. Naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv yie mbuo ih zanc doqc Ging-Sou, yie mbuo loc gorngv taux, jangx wuov, yie mbuo gorngv taux Janx-Zei deic-bung, yie mbuo njaaux Ging-Sou, m'jangc ndapv jienv jaax. M'jangc dorn hitv kuonx ziangh hoc caux zaux ndapv jienv jaax, qam jaang la'haaix. Yiem Meiv Guoqv nor, nyaiv haic aqv. Meih mbuo gorngv taux yie mbuo wuov zanc yaac m'daaih hnangv nor zoux nyei. Wuov zanc yie mbuo mv nyaiv, wuov zanc yie mbuo m'daaih hnangv nor. Ih zanc naaiv mbuo taux naaiv Meiv Guoqv m'jangc dorn qam jaang naaic nyaiv haic aqv. M'jangc dorn nanv buoz naaic nyaiv haic aqv. Aa, mangc haic, mv fungc mangc mienh. Naaiv deic-bung Janx heuc, Janx waac heuc dongh wuov gay fai mbuo Mienh waac heuc dongh zuangv, dongh zuangv saeng, dongh wuov nyungc yaac saeng jaax. Mbuo Mienh waac yaac heuc hnangv nor heuc, dongh wuov nyungc ga'naaiv yaac saeng jaax, dongh zuangv saeng. Dongh wuov nyungc zuangv, lomh nzoih m'jangc dorn yaac saeng m'jangc dorn, lomh nzoih m'sieqv dorn yaac saeng m'sieqv dorn. Yie mbuo Yesu mienh mv zoux naaic. Yesu mienh se buatc hnangv naaiv deic-bung nyei Janx nor, ninh mbuo buatc naaic benx nyaiv nyei sic. Se gorngv nqemh, lomh nzoih m'jangc dorn aengx nanv jienv buoz. Hnangv yie maaih dauh mienh nor, ninh gorngv, se gorngv ninh zoux hlo naaic gong-ziouv nor, ninh hiuv duqv nor, dauh ninh zungv mv longc zoux gong. Hiuv duqv haaix dauh nqemh nor, yie mv bieqc nyei hlo ngaanh. Mv baac mbuo ganh yiem naaiv gorngv, gorngv cuotv naaiv nor, maaih deix Janx mv oix, ninh mbuo oix nqemh ni. Mbuo nor gorngv nduqc nzengc mv oix mbuo nor maah. Mbuo se buatc maaih, cuotv TV yaac maaih, hlo ngaanh haaix ndau yaac maaih, taux Janx zipv nqemh nyei jauv bieqc taux ninh mbuo nyei gong, bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, bieqc taux ninh mbuo hlo ngaanh. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mv zuqc zoux naaic. Mbuo zoux njang, mbuo zungv zoux njang zungv zoux mv hingh aqv, caux aengx caux ninh zoux hmuangx nyei, hnangv nor zoux duqv maiv baeqc. Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei njang, dongh yiem Giduc nyei hmien ziux daaih, ziux cuotv daaih nyei njang-laangc. Yesu mienh, Baulo ninh gorngv taux mbuo naaic dongh haaix nyungc naaic, mbuo ganh nor, mbuo zoux mv duqv, mv baac mbuo zuqc yiem hmuangx lungh ndiev mbuo zuqc zoux njang. Yesu hnangv nor gorngv, maaih nyungc ih zanc mienh muoz hiuv nyei haah, mienh muoz guai, hnamv daaih guai nyei. Dauh dauh naaic, Janx-Ngaengc oix buov mbuo cie naaic, ninh faaux norqc deix mbuo gingx tong, ninh zorqv gingx ziux yie mba'hnoi taux summer dangh, mbuo lengc jeiv mbuo California fai Merced. Zorqv gingx ziux jienv naaic nor, aav dangh nor, gingx ninh buov wuov mbuo nyei wuov norm dorngx wuov, za'naaic njiopc douz mi'aqv. Mbuo nyei cie naaic se gorngv ninh mborqv duqv tong daaih nor, ninh zorqv gingx guangc nyei mbuo nyei eiv naaic nor, ninh ziux jienv haaix ndau nor, aav dangh norm dorngx njiopc douz mi'aqv. Mbuo Yesu mienh naaic, mbuo zipv Tin-Hungh nyei njang daaih hnangv naaic nyutc pui mbuo nyei gingx nor, mingh aengv daaih mingh zuqc hmuangx nyei dorngx nyei. Yie gorngv norm dorngx naaiv, mienh muoz daaih yietc zungv hiuv mv hiuv nor, zuqc zuotc jienv yiem hnyouv oc. Mv dungx bun meih nyei gingx naaic pui zuqc nyutc liuz, ninh buov jienv meih nyei cie, aav dangh meih nyei cie njiopc douz. Wuov zanc yie mbuo fu'jueiv wuov, janx zoux da'haanx nyei mienh, zoux baeng nyei mienh, ninh mbuo nzuonx daaih ninh mbuo zuotc duqv mv maaih douz nor, se gorngv maaih nyutc doqc nor, buov in-mbiaanc nor, ninh mbuo zorqv meih nyei gingx naaic, gingx lo ba'zangv fai daaih ziux jienv mba'hnoi jauv daaih aengv meih in-mbiaatc, aav dangh meih in-mbiaatc zieqc douz aqv. Maaih dauh lov daaih, ninh hiuv nyei mv baac ninh deix daaih seix yie mbuo fu'jueiv. Yie mbuo yiem wuov zoux ninh daaih seix. Gorngv ih zanc yie gorngv naaiv se bun mbuo Yesu mienh hnangv Baulo gorngv nor, Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo hinc cuotv daaih liuz nor, bun mbuo gorngv taux mbuo nor, mbuo hnangv nor hinc cuotv nyei. Mbuo hnangv nor dorh Tin-Hungh nyei njang daaih aengv zuqc hmuangx nyei dorngx nor, bun norm dorngx njang mingh nyei. Yesu mienh se hnangv nor. Jiex mingh nor, yie doqc wuov dorngx nor, mbuo hiuv gorngv taux orqv mienh nyei njang zungv hnangv dang nor daic mi'aqv. Ninh nyei douh mbietc yaac maiv ziux njang. Yie gorngv mengh dien norm dorngx, orqv mienh nyei dang se mv njang, se yaac hmuangx nyei, yaac daic siepv. Mbuo nyei njang se njang, yaac yietc liuz njang. Zeiz fai? Yie hnangv nor gorngv yietc zungv bieqc hnyouv. Liuz da'hmz kang gorngv taux wuov nyungc oix zuqc longc njang-laangc zorng nzueic, yaac longc njang-laangc nyei hnaangx-daauh dorngx lui-zuqv. Mbuo Yesu mienh naaiv mv joux waac gorngv i joux, longc dang nyei jauv, njang nyei jauv zoux nzueic nyei bun mienh, buatc Yesu mienh jaaix nyei. Yie gorngv taux mbuo mienh se mv hnangv Janx oc. Janx nor daaih leiz-baaix mbuo yaac zuov hoh nqanx, zuov lui nqanx. Mbuo mienh nor mbuo mangc buatc daaih zoux leiz-baaix, zuov lui nqanx hoh nqanx nor mv nangc puix. Mbuo nyei Tin-Hungh, maanc Ziouv nyei Ziouv, mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic mbuo zuqc zoux zuqv lui-houx daaih puix deix, oix zuqc puix deix mbuo nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Tin-Hungh. Aeqv, Janx nor ninh mbuo fin-saeng faaux jiex mingh zunh doz zungv zuov hoh nqanx. Maaih dauh fin-saeng nor ninh mingh wuov Esie deic-bung zunh doz. Maaih dauh auv nor qaqv mangc ninh zunh doz, dauh auv qaqv mangc. Ninh ga'laaic, fin-saeng ga'laaic dauh auv muangx duqv longx haic aqv. Ga'laaic dauh auv bieqc bouc haic nor, dangh mingh caux dauh auv nziaauc aqv. Dauh auv gorngv, Fin-saeng, yie buatc meih hnangv gorx yie mbuo maaih dauh yungh nor, coqv hoqc daic mv duqv yietc a'titv hnangv. Yie jangx gorx ninh buatc meih hnangv daic liouh jienv jaa-yinh, liouh jienv siaam nyei, jienv hoh nqanx nyei. Nduov dauh yangh yinh ga'laaic zoux dauh lov muangx duqv longx haic. Maanc doic ninh gorngv, Yie buatc meih hnangv nyei yungh nor, nyei yungh coqv daic mingh, korv-lienh gorx. Mv norm eix leiz naaiv, bun mbuo jangx taux mbuo bangc Tin-Hungh nyei njang, mbuo zoux longx deix dien, mbuo zuqv, mbuo mv zeiz siang-liangx haaix dauh, mv baac mbuo mingh cuotv mingh haaix ndau mbuo zuqc zuqv daaih puix deix hnangv. Mingh cuotv mbuo zuqc zuqv mingh cuotv nyei jauv. Mingh mbatc mbiauz, mingh maaih mbatc mbiauz lui-houx. Mingh haaix ndau, mingh poux, mingh hei, mbuo loc gorngv jatv, maaih naaic daaih jienv faaux saanx hei daaih naaic ndiqv daaih gorx naaic, hnangv nor ndiqv duqv horpc. Daaih jienv faaux saanx hei daaih ndiqv daaih gorx naaic, mingh ndiqv daaih gorx naaic, daaih haaix nyungc hei. Naaiv se njaaux mbuo njang nyei mienh, hiuv duqv njang nyei mienh se longc njang zoux mbuo nyei torngv-baaih, zoux mbuo nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo ndongc naaiv maaih lamh hnamv, meih mingh haaix ndau meih haiz gengh haiz mv maaih hnamv yietc deix fai? Mingh haaix diuh jauv zungv zoux daaih mv zuangv yietc deix, mingh haaix diuh jauv meih gengh maiv lamh hnamv yietc deix fai? Mbuo maaih lamh hnamv mienh mingh haaix diuh, haaix nyungc jauv mbuo maaih wuov diuh jauv nyei zorng-zuqv zeiz, yiem lamz zeiz, gorngv waac zeiz. Ih zanc naaiv mbuo yiem haaix diuh jauv, mbuo daaih haaix diuh jauv, mbuo zoux haaix diuh jauv. Nqa'haav kang yaac fih hnangv nyei, yiem Yopv Sou 40 zaang 10 yiemc gorngv wuov nyungc, oix zuqc longc njang-laangc zorng nzueic. Aengx longc njang-laangc nyei hnaangx-daauh dorngx lui. Mbuo oc, Yesu mienh mv dungx la'kuqv naaiv longc jienv haic. Mbuo zanc-zanc nduov oix zuqc zoux njang. Yesu mienh zanc-zanc oix zuqc aengv hmuangx nyei dorngx. Haaix ndau yietc zei hmuangx, mbuo nyei dang mv nangc njang mv baac meih mangc maah, haaix ndau yietc zei hmuangx nor dorh. Ih zanc naaiv mbuo buatc mienh buov youh dang, Janx-Laauv deic-bung maaih deix mienh corc buov youh dang oc. Mbuo buatc naaic ga'sie ga'naanh gorx mv baac nduov mangc gueix nduov buatc mangc duqv jiex nyei. Mbuo nor buatc hmuangx gorx naaic buov youh dang naaic nor mangc duqv jiex, zungv mangc mv buatc nyanc hnaangx nyei buov youh dang naaic. Mbuo deix buov jiex youh dang oc. Se gorngv norm dorngx gauh hmuangx nor, meih nyei dang mv nangc njang mv baac buatc haaix ndau buatc nzengc. Yie capv patio daaih zanc, patio daaih zoux bun nyei qongx gen mapv hmuangx nyei, haaix zanc bieqc, haaix zanc yiem zuqc bungx jienv douz. Mv bungx nor mangc mv buatc, mv njang hmuangx. Mbuo zanc-zanc jangx jienv mbuo zoux njang, mbuo dang ziux jienv nyei hmien, gorngv bungx daic nor hmuangx. Haaix ndau gauh, haaix ndau gauh nduov wuov mv ziux njang maaih hnangv jiex gorngv nor nduov wuov maaih pa'li pa'laaix nyei waac, gauh maaih waac-zaanc waac-huv nor, maaih haaix nyungc waac, maaih waac, mbuo mienh waac maaih waac dengh fengx, maaih waac orv, maaih haaix nyungc nyei mv benx nyei waac nor, mbuo yiem wuov naaic mbuo zuqc ziux njang, mbuo zuqc gorngv longx nyei jauv. Mbuo yiem wuov naaic mbuo mv duqv caux ninh mbuo hnangv ninh mbuo nor hmuangx. Mbuo zuqc zoux njang. Nqa'haav nzutv nor baac aqv, gorngv taux Yopv 10:22. Mbuo gorngv taux naaiv norm deic-bung, gorngv taux norm, yie gorngv hnangv mv doqc aqv, norm deic-bung hmuangx nzengc, lunc nzengc. Mbuo zuqc ziux njang. Mbuo buatc nyei hnangv. Ih zanc mbuo nyei fu'jueiv aac, mv tengx mbuo longc mengh dauh. Jiu-baang mienh, lungh ndiev mienh, haaix dauh yaac mbuo mangc buatc ninh da'faanh mv zoux longx nyei jauv, daaih mv tengx Tin-Hungh longc mengh dauh. Lungh ndiev waaic nzengc mv baac mbuo Yesu mienh yiem zueiz jienv jiu-baang, daaih jiu-baang mienh naaic, zoux ninh mbuo nyei njang. Mbuo zoux dongh wuov zorc longx wuov dauh. Ninh mbuo zoux waaic mv baac mbuo zorc longx wuov dauh. Hnangv nor nyei, Yesu mienh naaic, gorngv taux lungh ndiev mienh mv oix njang ziux zuqc ninh mbuo, mv baac mbuo zoux njang ziux ninh mbuo. Mv gunv maaih ziex dorh wuov mv oix, maaih ziex dorh nduov mv oix taux zoux longx nyei jauv, mv baac mbuo yiem wuov zoux longx bun ninh mbuo, yiem wuov gorngv longx ninh mbuo. Yie hnamv mbuo mienh aqv, yie wuov zanc Meix Ziou, Meix Zou dorc mbuo, Meix Ziou, Meix Ziou oc, mingh haaix dauh wuov fu'jueiv nyiemv jienv nzuonx nor, ninh mbuo gan jienv daaih. Yie mbuo wuov dauh daaih mv benx, nduov meih zoux bun meih fu'jueiv nyiemv, tov zuiz mbuo domh mienh. Aengx maaih buonc nor, da'faanh haaix zanc fu'jueiv nyiemv jienv nzuonx nor, ninh hemx, ninh hemx mbuo nyei, mv zeiz hemx ninh nyei. Meih daaih zoux bun ninh qiex jiez, zoux bun ninh cuoqv ninh qiex jiez, ninh hemx deix waac daaih mbuo haiz haiz deix deiv. Aeqv, mbuo ih zanc yie gorngv se mv zeiz gorngv deix mienh, mv baac mbuo gorngv beiv taux mbuo zoux kuv sic mienh. Fu'jueiv mv benx nyiemv jienv nzuonx, mbuo hemx mbuo fu'jueiv, meih zoux bun ninh qiex jiez mv zeiz? Ninh qiex jiez meih, ninh se mborqv meih mv zeiz? Meih qiex jiez, ninh qiex jiez meih, ninh se hemx meih mv zeiz? Mbuo hemx mbuo fu'jueiv hnangv. Mv baac maaih deix nor fu'jueiv nyiemv nzuonx mingh, meih haaix zanc cuoqv ninh qiex jiez, meih daaih, ninh mbuo daaih mv benx, haaix zanc mborqv mbuo, bouc jienv mbuo fu'jueiv. Yie gorngv taux mbuo zoux longx caux zoux mv longx, zoux mv benx hnangv nor. Fu'jueiv nyei taux biauv nor, ninh hemx mbuo nyei. Aeqv, dongh longx wuov dauh nor, fu'jueiv nyei taux biauv nor, meih cuoqv ninh qiex jiez, ninh daaih mborqv meih. Mbuo buatc ganh nyungc nyei hnangv. I dauh i buonc mienh naaic, mbuo hiuv nyei. Mbuo nyei fu'jueiv nyei taux biauv nor, mbuo hemx aqv. Ninh fu'jueiv nyei taux biauv nor, ninh gorngv hemx mbuo nyei fu'jueiv, doqc cunv mborqv ninh mbuo nyei. Maaih buonc nor gorngv meih zoux cuoqv ninh qiex jiez, hemx ninh nyei. Mbuo mienh naaiv seix zaangc naaiv se mbuo maaih ziex nyungc mienh. Maaih deix oix njang, maaih deix oix hmuangx. Ih hnoi mbuo gorngv nyei jauv se maaih deix oix njang, maaih deix oix hmuangx. Mbuo Yesu mienh mv zuqc gorngv aqv. Mbuo oix njang, mbuo zuqc zoux njang. Ih hnoi hoqc nyei jauv se ziangx mbuo gorngv ndaauv, gorngv yie mv gorngv ndaauv nor, gorngv gau nor yietc zungv bieqc hnyouv taux Yesu mienh zoux njang zanc-zanc oc.